Традыцыя гуляць у зарніцу зарадзілася ў 1967 годзе па ініцыятыве газеты «Піянерская правда». Праз дзесяткі гадоў ваенна-патрыятычная гульня папулярная і сярод сучасных падлеткаў. Фіналісты з усёй рэспублікі сёлета сабраліся ў Брэсце, каб вызначыць паміж сабой самых спрытных і мужных. На святочным адкрыцці пабывала Алеся Зелянко. Піянераў 13-14 гадоў амаль з усіх абласцей Беларусі сабрала ў горадзе над Бугам рэспубліканская зарніца. Брэсту не ўпершыню вітаць фіналістаў. Чацвёрты раз ён становіцца пляцоўкай для юнацкіх спаборніцтваў у ваенным рамястве. Сёлета тут сем каманд, дзве з якіх, ганцавіцкая і камянецкая, прадстаўляюць на рэспубліцы Брэшчыну. Па шэсць хлопчыкоў і чатыры дзяўчыны ў кожнай, лічыце самі. Мы специально подбирали количество участников по 10, чтобы у нас фигурировала цифра 70. Начиная с 2013 года все мероприятия гражданско-патриотической направленности проводим в рамках празднования 70-й годовщины празднования освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков и победы советского народа в Великой Отечественной войне. Таму менавіта Брэст і крэпасць, дзе пад гранітнымі плітамі з імёнамі герояў спіць святая вайна. Тут піянеры з усёй Беларусі кляліся памяццю загінуўшых быць вернымі радзіме, ісці шляхам бацькоў, дзядоў, расці смелымі і мужнымі. І гэта шчыра, інакш яны б сюды не трапілі. Меня всегда увлекала армия, и поэтому я этим занимаюсь. Это как бы у меня даже мечта детства. Вот, ну, быть в армии, вот, служить. Ну, так как я девочка, и много у меня что-то и не получается, это остается мне просто мечтой. Здесь ребята не потому, что надо, как говорится, а потому, что им это нравится, им это интересно, и это можно увидеть в их глазах. Ну, я участвовала в районных, зональных, областных зарницах. И вот в этом году мы добрались до республики. В общем, это утягивает, это увлекает. Рэспубліканскую зарніцу арганізуюць Цэнтральны савет БРПА, Мінадукацыі і Мінабароны, а таксама мясцовыя органы ўлады. Сённяшнія высокія начальнікі калісь таксама ўдзельнічалі ў гэтай гульні і берагуць успаміны пра тыя часы. Я помню, что было очень интересно. Я помню, что у всех у нас мальчишек была очень большая гордость. Мы жили тогда в маленьком районном центре Ляховичи Брестской области. Запомнилась массовость, когда выходила школа, школа была большая, вот, и вся школа участвовала, а это около, по-моему, 800 человек тогда. И остались фотографии, воспоминания не просто своих школьных лет, а интересных школьных лет. Наперадзе ў фіналістаў зарніцы шмат цікавых заняткаў, конкурсаў, экскурсій, гульня на мясцовасці. Але галоўнае, яны ўжо сустрэліся і, магчыма, назаўсёды застануцца сябрамі. Алеся Зелянко, Аляксандр Крывецкі, абласныя навіны, Брэст.